Prendre le verbe ronfler et voler au présent, au futur simple et au passé composé. Ronfler au présent. Je ronfle, tu ronfles, il ronfle, nous ronflons, vous ronflez, il ronfle. Ronfler au futur simple. Je ronflerai, tu ronfleras, il ronflera, nous ronflerons, vous ronflerez, ils ronfleront. Ronfler au passé composé. J'ai ronflé, tu as ronflé, il a ronflé, nous avons ronflé, vous avez ronflé, ils ont ronflé. Voler au présent. Je vole, tu voles, il vole, nous volons, vous volez, ils volent. Voler au futur simple. Je volerai, tu voleras, il volera, nous volerons, vous volerez, ils voleront. Voler au passé composé. J'ai volé, tu as volé, il a volé, nous avons volé, vous avez volé, ils ont volé.